Wafumu leo ndabwera ndi nkhani yake kuzana ndi mnyamata amene waphedwa okuphawo kukhala aphunzitsi ake kapena kuti a lecture ake amupha. Nyamata ameneyu zina lake ndi Ali Abdul, amachokera ku Tanzania kumwaza. Mwanayu mayi yake nda ku Uganda ku Jinja, pamene bambo ake nda ku Tanzania kumwaza. Anthu adakumana ngati kachibwenzi. Zotsatira zake mwanayu anabadwa. Arabadwa anayamba kumphunzitsa weziwezi mpaka na mwanayu adakapezeka pa Dar es Salaam University. Chaka choyamba arafika pa Dar es Salaam University china chilichonse chinali bwino. Anthu ambiri ophunzira pamenepa ankamukonda chifukwa chakuti yeyu adali mnyamata odzichepetsa komanso adali mnyamata okonda kuwerenga mabuku kwambiri. Zikupitirira chonchija kudapezeka kuti lecture wina adayambanso kumkonda koma yeyo adali mmapulani ena. Zotsatira zake lecture uja adamuza Ali Abdul, lecture zina lake ndi Bosco Chiombo. Adamuza Ali Abdul, kodi iwe ukudziwa kuti ngakhale uli pa skulu ungathumapeza tindrama tinantina? Ali Abdul chifukwa chakuti adali mwana okonda kuphunzira zinthu zatsopano adamuza kuti ungathe kundiphunzitsa ndingapange bwanji. Lecture uja adamuza kuti ubwere kwathu ndizakuza zochita. Anati okay chabwino. Anapita ku nyumba kwa lecture. Atafika ku nyumba kwa lecture adamuza kuti ine ndimapanga business, ndimagulitsa mipututu ku Burundi, Kagara ndikumene ndimagulitsa, komanso Kinindo, Kinama ndikumene ndimagulitsa mipututu imeneyi. Ndengati ukufuna ndingathumapasa mipututu ndizikuza zochita ukamapita kumeneko uzikandigulitsira. Anati okay yabwino. Zotsatira zake adampasa pututu oyamba adakagulitsa, ndalamazo adayika ku account kwake. Zotsatira zake adapanga transfer ku account ya Bosco. Ndakhala panga zimenezi kwa nthawi yayitali, koma iye uja samadziwa kumene imapezekera mipututu imeneyi. Kenako adazindikira kuti mipututu ija amachita kuba anthuwa chifukwa chakuti nthawi ina yake apolisi adamupeza adamugwira ndi mpututu. Zotsatira zake adamuimbira Bosco. Bosco adatumiza ndrama kumpasa apolisi uja adamusiya yeyu mpaka nakagulitsa. Ndi pamene anadziwa zoti business iyi siyabwinobwino. Ndemu nthawi imene ankapanga business imeneyi, kuyambira tsiku limenelo ankadziwa zoti business imeneyi ndiyosalongosoka, komabe panalibe njira ina yotuluka mu business imeneyi chifukwa choti adalowa kale ndankangopangabe business imeneyi. Ndiwo akhala apanga business kwa nthawi yayitali. Ndi mwezi watha Bosco adantumanso anampasira mpututu Ali. Mpututu umenewu kagulitse komwe uko ku Kangara mu Burundi. Arapita kumene kuchako kudapezeka zoti Bosco adamuimbira phone. Mpututu umenewu customer ayo umuza atumize ndalamazo ku account kwanga. Asatumizire kwako. Anati okay chabwino. Atatumiza ku account kwake. Iye uja Ali ananyamuka anapita ku Tanzania. Arafika kumene kuja adankumaniza Bosco, ndipaseni share yanga. Kudapezeka zoti Bosco adamuza kuti ndalama zija sizidafike, zikafika ku account ndikupasa. Adati okay chabwino. Andadikirira tsiku lidapita, mawa lakenso lidapita. Adapitanso kwa Bosco kukamfunsa za ndalama zanga zija zili bwanji. Bosco adanena kuti munthu uja transaction imene anapanga ndi ya fake, ndalama zija sizidafike, ori mpututu uja watibera komabe usadandaule ndiwo pasabe kena kake. Adati okay chabwino. Ndamakhala kenako Bosco adamuimbira phone Ali, ndapeza mpututu wina ndifuna ukagulitse. Ali adanena kuti business imene iyi ineso ndiyifunanso, ndifuna ndituluke pano pa ndine pona again. Koma Bosco adankakamira Ali, uziwa chani? Ndikudziwa wakhumudwa chifukwa cha business yoyamba ija, koma zimene tipange ndisi ukakagulitsa iwe ndalama zimene umene utenga business yoyamba ija ulengaso apapa, komanso ndi share yako yapanopa ulengaso. Komabe zimenezi Ali sizinasangalasebe. Adamuza Bosco ine ndali sindikufuna chonde ndilekeni. Ndiye Bosco atamva izi zinamvekera ngati yeyu waukiridwa chifukwa choti yeyu ankafuna zigwisa ntchito Ali mu mabusiness ake ndi cholinga choti iye asamaonekere. Ndatamva izi sindidziwa zoti zinamuthera bwanji, kana akagulitsa mpututu kapenayi sindikudziwa. Koma zotsatira zake anthu amakhala ndewi yatha Bosco adamuimbira phone Ali, uziwa chani? Ndikhululukire ku nyumba kwathu kuli birthday party ndimafuna ubwere. Ali anati okay chabwino ndibwera. Lidali Friday limenelo. Kudapezeka zakuti Ali adaimbira chibwenzi chake. Bosco wandiimbira phone akuti kwa kuli birthday party ndifuna ndipiteko, tiye tipite. Chibwenzi yake chija chinamuza kuti ineyo za mapati sindikufuna pano pa ndi busy, ungathe kupita ukabwerako kapena ukafika upateko uniimbira phone. Anati okay chabwino. Adapita kupate kuja ndi chibwenzi chake chija chimesa kuimba phone yake simagwira.
zotsatira zake makolo akenso a Ali Abdul amayimba foni koma foni yake simagwira. Ndi zimene zinapangisa kuti makolo ake a Ali Abdul akhale odabwa. Zotsatira zake adamuimbira foni mkazi wake amene ali chibwenzi chake. Atamuimbira adawafotokozera nanenso ndikumuimbira foni mafoni yake sikugwira sindikudziwa ali kuti. Koma khoyo yomaliza imene ndalandira kwa iyeyu amanena kuti akupita kwa Bosco kuli birthday party. Mwina titapita kumeneko kukafunsa kuti anaenda bwanji kuchoka kumeneko angathe kukatiuza. Atafika kwa Bosco Bosco samanziwa mtsikana ameneyu koma mtsikana ameneyu adafika kumene kuja Bosco adanena kuti ali sindikumudziwa kuti ali ndi ndani sindikudziwa. Komanso zoti kuno kunali birthday party mboza zedi kuno kunalibe birthday party. Mwina yeyo anakunamiza kuti abwera kwa ife akupita kwina kwake ndipo aliyo sindikumudziwa kuti ndi ndani. Mtsikana uja adanena kuti ndi student wanu komabe Bosco adanena kuti ndi ma student ambirimbiri sindingathe kuwaloweza osewa. Anati okay chabwino ndi makolo ake aja adapanga chiganizo chopita ku polisi pamodzi ndi mtsikana uja. Atapita ku polisi kuifotokoza nkhani a polisi adanena kuti muziwa chani tiye tipiteni kaye kumeneko mutu wa nkhani uli pamenepo tikambire kufufuza kumeneko kuti anachoka ku bwanji. Atapita kumene kujako adamfunsanso Bosco iweyo kuti ali sukumudziwa. Bosco adanena kuti eya. Kenako anafunsa mtsikana uja kuti anakuimbira foni yeyo aliyo kuti abwera kuno. Mtsikana uja ananena kuti eya. Anati okay chabwino. Kenako apolisi aja adatenga namba ya Ali kuyamba kuipanga track. Anaona kuti Ali adayimbirana ndi munthu atsitsilika musi adaona kuti Ali munthu amene amakwenda kuyimbirana naye kawiri. Kenako no adayamba kufunsa kuti munthu amene ndi ndani ankafuna amudziwe. Kenako adapita ku bank account yake adapeza kuti Ali amatumiza ndalama zambirimbiri za nkhaninkhani kwa munthu ameneyi koma munthu ameneyi dzina lake silinali Bosco ayi. Ndi apolisi aja anayamba kufufuza kuti munthu amene ndi ndani kodi iyeyu ndi Ali panali ubale wanji. Kenako anayamba kumfufuza munthu uja kupanga track number ija anapeza kuti munthu uja ndi Bosco. Zotsatira zake adapitanso kwa Bosco iweyo Bosco dzina lako lenileni ndi ndani. Bosco adanena kuti dzina langa ndi Bosco. Are serious? Tipase phone number yako. Adapeka phone number ndi dzina limene linatuluka pa phone number paja lidali lina silida la Bosco. Kenako anampanikiza ndi mafunso mbali atuze chilungamo iwe ndiwe ndani. Iweso wakuti Bosco anavomereza ndineyo imenenso dzina lina. Anati okay chabwino ndewe apa pato kukumanga. Bosco anali odabwa anamtenga namponya mufani. Kenako atafika ku polisi adamba kumfunsa mafunso iwe atuze chilungamo Ali kuti sukumudziwa zinatheka bwanji Ali anatumizana ndalama zimenezi komanso makuimbira nthawi zonse. Iwe ndi Ali panali ubale wanji komanso Aliyu ambapanga business yanji yomwe atumizana mamiliyoni onsewa 1.5 shillings 2.5 shillings 4.5 shillings. Kenako Bosco adamba kuulula chilungamo kuti Ali ndikumudziwa Ali ndine mbapanga business yakuti kuti munthu imene Bosco anamumenya kwambiri apolisi aja na anavomereza mpaka nanakaonesa Ali pamene anamukirira kudali kuti Ali adamupha ndikumkirira ndi cholinga choti iwowa asapangidwe expose kuzoyipa zimene amapanga. Akuti adamupha ankaona ngati kuti mmene ananena kuti ndabona akawaulula zoyipa zimene amapanga ndi zotsatira zake adamupha Ali. Ndi pano pa nkhani yake idakali mkati. Ndenda bwana nkhani imene ndi cholinga choti anthu ena ake mbulengere phunziro makamaka ana a school. Chonde guys mukapita ku school ingopangani za school ngati mukupanga ma side hustle esesani kuti azikhala clean osamapeza ndalama munjira zosakhala bwino chifukwa chakuti tsiku lina lake zikapanga backfire sizimatha bwino. Makamaka ukajoina ma group underworld amenewa kuti utuluke zimakhala zovuta kusiya kwake kumakhala kumwalira chifukwa chakuti amakhala ndi mantha. Iye akatuluka akatipanga expose zotsatira zake anzako ajaso amakupha chifukwa choti network imene ndi yayikulu even a polisi anthu ambiri akuluakulu aliso mu network yomweyi. Ndi kuti utuluke amuna ngati wapanga expose chifukwa kutenga mibududu imeneyi kuchoka naye ku Tanzania kupita naye ku Burundi zachiswikire pa bodaso padali munthu wina wake amene amagwira naye ntchito. Ndi kuti waulule chikhala chichena anthu ambiri amangidwa zotsatira zake amakupha ndiweyo. Ndi akuluakulu chonde ngati mukujoina magrupu ngati amenewa choni muziwe ndichi ukajoina sumatulukanso.